beneran dia batuk darah. GWS kawan, ih kasihan. Dikasih tunjuk batuk Yang darah. rokok dikasih. Terima kasih luka ini sekian ku pamit. Mana guys, aku mau lihat darahnya. Coba lihat. Guys, tunjuk gak? Itu tuh. Guys, tunjuk gak sih darahnya? Ih. Ya gua perlu guys. Oh, Masih guys. gara-gara apa katanya ngerokok. Kalian jangan ngerokok ya guys. GWS, ih kasihan. GWS kawan. Guys, kalian harus mencegah. Kalian harus mengurangi rokok ya, yang ngerokok ya. Jangan guys. Oh, nonton sampai habis. Sabar. Oh, ini dia off gara-gara muntah darah guys. Maci Win, thank you giftnya. Lihat dulu ya ini aku. Kok dia masih bisa ketawa? Apa? Kenapa prank? Gua sempat beli obat darah anjing. Ih. Ya ampun, niat banget Halo. ya ngepranknya. Halo, Ban. Astaga. Apa? Anjir, bisa-bisanya sumpah. Hah? Astagfirullahaladzim. Sengaja ya. Gila sih. Ini gak ada yang mau rekrut nih. Mohon maaf, gak ada yang mau rekrut. Main FTV apa kek? Bukan FTV, apa namanya, sinetron. Main sinetron, main web series gitu ya. Jago loh actingnya. Keluar darah beneran. Gila, itu setahu aku pahit loh obat yang kayak gitu. Versi sinetron drama selesai live. Astaga, pinter ya. FTV, iya salah maksud aku. Perutku perih, jantungku sakit. Ini juga nih, Tandanya Anda diserang penyakit mah. Maka minumlah Proma. Marketing Obat kunyah. S3, gila S3 marketing. Proma. Untuk kesehatan Anda. Ya. S3 Gila, marketing lagi. Marketing gila. Sip ae. Aku dong. Aduh. Si. Ya, maaf. Cringe ya, guys. Makasih ya Juj Bajuj. Cringe ya guys ya. Harit emang nih. Udah aku udah capek. Aku setiap kali lihat orang jago pakai hero tuh aku mau pakai, tapi makin kesini aku sadar ternyata bukan hero-nya ya. Strawberry, mangga, apel, sorry gak level. Apa guys, nanti kita kan masih panjang perjalanan kita. Nanti kalian akan menyaksikan aku savage. Anjas kemarin triple kill udah kan ya. Makasih prajurit Jesse, Agus Rahman, thank you. Debut di MPL langsung juara versi Rising Star. Dinobatkan sebagai makasih Raihan, thank you. Saldonya tinggi banget. Ini enggak, itu kita harus manifesting guys. Jago ya. Tuh kalian gak ingat dia di season 7 jago guys. Matematika C guys, itu tuh namanya nanti aku apa ya, dia tuh hitungannya masih minor, masih minor. Aku udah tua, aku udah 19 tahun, Versik masih 17 tahun. Kalau kalian cecein aku sama Versik, nanti aku dituduh pedofil. Makasih Golden, thank you kucingnya, terima kasih. Nanti aku dituduh pedofil guys. Enak banget ya pecahin balonnya. Anjir, pala orang cok. Pala orang. Si paling tua, paling tua aku. Beda 2 tahun, tapi nggak boleh guys. Walaupun beda 2 tahun, tapi dia masih umur 17. Umur 18 baru boleh, kasih tau aku.
Lu juga bocil. Aku 19 tahun. Aku tahun depan 20 tahun loh. Jangan main-main kalian. Udah kepala dua aku. Berapa bulan lagi ya? November, Desember, Januari, Februari, Maret, April. 5 bulan lagi. 5 bulan lagi aku itu 20 tahun loh. Kepala dua guys. Kalian udah gak bisa ngomong aku bocil. Ngomong apa ya? Kalian udah gak bisa bilang aku bocil. Karena nanti aku udah kepala dua. 20 tahun. Tapi aku gak mau 20 tahun. Gimana ya? Aku nggak mau umur 20. Aku mau nangis, aku nggak mau kepala dua. Catat. Ulta mau kado apa? Mau kamu? Anjas. Serem kepala dua. Ya kayak ular. Aku pembencimu siapa nih? Fahri kah? Berarti Jesse nggak boleh sama Zin. Oh boleh, aku udah umur 19, udah di atas 18 tahun. Jadi aku nggak apa-apa kalau sama yang lebih tua. Gitu guys, pokoknya harus 18 tahun dulu ya. Gak boleh kalau misalkan masih 17 kayak versi itu tuh masih bocil. Aku belain dia karena kasihan guys, dia kan masih kecil gitu loh. Astaga, kalian ini salah sangka, kalian tuh berprasangka buruk. Gak gitu maksudnya. Sama koyur, jangan sampai udah punya istri ya. Tangan dia tidak bisa lepas. Anda putar, Anda tekan. Oh, ini cara Dan bela Anda diri tekan ke guys. bawah bisa. Atau Anda tekan ke samping ke belakang, jadi dia akan menunduk. Nih kalian nonton nih, nanti siapa tahu kalian diculik. Anda tendang Kayaknya palanya. nggak ada juga sih yang mau nyulik monyet. Oke, lepas. Kan ini tuh cara bela diri guys. Wede, Itu adalah keren ya cara kalau Anda bisa bela diri tuh melepaskan keren tau. genggaman tangan Anda. Nice try versik ya. Lawan Anda. Alright? Suara lu kecil, suara aku atau suara TikToknya? Sama Adiata, emang kamu berapa Adiata? Anda sentuh Kasihan, tangannya, Anda pegang dipukul. seperti ini, supaya Coba lihat lagi. tangan dia tidak lepas. Sabar. Anda Aku bisa tahu bela diri mah gampang. Digebuk guys. Anda sentuh tangannya, Anda pegang seperti ini, Astaga. supaya tangan dia tidak lepas. Daniel Gustian. Terus Uco itu Wan, Thomas, Yuminer, But sama Bajan mereka belum punya. Puts belum punya nama. Daniel Gustian. Terus Uco itu Kenapa ya jadi dibahas guys? Thomas, Yuminer, But sama Bajan mereka belum punya. Kenapa dibahas-bahas loh? Ucok paling terkenal sih Daniels kayaknya ya. Oh tim Ucok katanya. Bukannya paling terkenal itu Daniels. Kalian tahu gak sih aku post TikTok ya, komennya tuh jadi Daniels di mana ya? Ucok. Jadi komen nama-nama burung orang guys. Makasih Win, thank you gift boxnya. Terima kasih. Oh gitu iya, Daniels siapa aja sih? Nggak tahu, aku nggak kenal guys. Nggak kenal ya. Jesse sih penanya Daniel. Kalian yang suruh sumpah, kalian bilang tadi deh coba Daniel. Last call game. Please answer. Burung orang iya kan? Burung orang aku nggak kenal. Itu punya orang lain ya. I'm the best call game. You're the best call game. Dengan kage, anjay. Whoa. Last call game. Please answer. I'm the best call game. You're the best Terus call game. kage, kayak bocil. Astaga. Durian ya. Makasih first, thank you kucingnya. Terima kasih. Ucok punya GBI parah. Enggak ya. Ucok punya kawan aja. Bukan punya bibi, punya kawan. Makasih bocil. Ya, cil lagi. Oke, sip. Sip ae. Enim telah merusak otakku. Nintendo DS. Enim telah merusak. Maksudnya jadi nggak main DS lagi? Apa sih? Aku kok nggak ngerti ya. Sip ae. Sip dibaca. Apa ya? Aku emang ngomong apa? Kok teye? Anjir, kenapa? Hah? Teye? Wifi kah? Enggak kok, masih ada aku. Kenapa sih? Apa sih guys? Aku kok nggak ngerti ya. Oh ini skip. Emang kenapa? Ini tas anjir. Mesum.
udah nggak ngerti lagi ya sama kalian ya. Itu tas loh, tas Nintendo. Mesum dari mana, Cok? Atasnya ada sesuatu. Aku nggak lihat. Bingung loh aku.